Pamiarsa, ngranjing ring bulan Juni warsa mangkin, wilangan kasus corona sayan nincap, rumasuk ring wewidangan Bangli. Nampénin indik puniki, désa adat miwah pengelola objek wisata Penglipuran kantun rajeg ngamargiang isolasi wilayah. Ketua Pengelola Desa Wisata Penglipuran, I Nengah Moneng maosang, paiketanipun mapikayunan mangda Penglipuran sida bersih saking virus corona, sané ngawinang isolasi wilayah kantun rajeg kamargiang. Puniki mamargi taler saking usulan krama sané kadasarin antuk surat edaran Gubernur nomor 794 warsa 2020, indik panduan tindak lanjut terkait pencegahan penyebaran virus corona di lingkungan Provinsi Bali, sataler surat edaran Bupati Bangli nomor 197 warsa 2020. Anut sakadi pawarah Bendesa Adat Penglipuran, I Wayan Supat, geginan krama irika sampun kawatesin. Yéning dahat kabuatang mamargi, krama mangda nguningayang majeng petugas Satgas Désa, sangkaning margi ageng punika duén kabupatén, tur kajaga olih pecalang. Dadosnyané, krama sané nglintang kasemprot disinfektan saking Satgas COVID-19 Désa. Tiosan punika, krama saking dura Désa Adat Penglipuran yéning wénten sané makta barang, sané arsa jagi kecén majeng krama Penglipuran, barang inucap sida katitipang majeng petugas. Raris petugas pacang nyukserahang majeng sané sang nuénang. Parindikan puniki maprakanti kasarengin krama adat antuk nyaga parinama becik Penglipuran sané sampun kasengguh pinaka désa wisata. Paiketannyané nénten kayun COVID-19 nglalah ring Penglipuran. Rauh mangkin, nénten wénten krama sané keni virus inucap, yadiastun wénten adiri PMI, nanging sampun kadabdabin becik saking pemerintah provinsi wiadin kabupatén. Yéning PMI inucap sampun kénak, raris mawali ngamargiang karantina. Kaptiang nénten malih kapanggih kasus COVID-19 ring Désa Wisata Penglipuran. Antarini Denpos.